Сәләм, дуҫтар, мин Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләс уйынында сәләмләйем. Ғәҙәттә, беҙ икеләнгән саҡта үҙ-үҙебеҙгә ышанып етмәгәндә ҡыйыуһыҙ ғына итеп Әлләсе тибеҙ. Ә беҙ иһә киреһенсә тапшырыуға ҡыйыу, үткер, үҙҙәренә ышанғандарҙы саҡырғанбыҙ. Бына ул бөгөнгө уйынсылар, әйҙәгеҙ һәр береһе менән яҡындан танышып үтәйек. Балалар ул беҙҙең киләсәгебеҙ тигән девиз менән йәшәүсе ҡыҙ, балалар баҡсаһы тәрбиәсеһе Йәзилә Ҡаҙаҡбаева. Йәзилә, бына балалар тыңлаһын өсөн берәй сер һүҙ бармы? Әйе, әлбиттә бар. Әммә ул һүҙҙе бары тик тәрбиәселәр генә белә. Был минең өсөн сер булып ҡала. Һинең өсөн дә, беҙҙең өсөн дә, беҙҙең ҡараусыларыбыҙ өсөн дә, тимәк, сер һүҙ. Язилә Ҡаҙаҡбаева. Сираттағы уйынсыбыҙ рәсем уҡытыусыһы Баймаҡ ҡыҙы Әминә Теләүсина. Рәсем уҡытыусыһы ҡайһы осраҡта әлләсе тип Әлләсе әйтә? Йәки һүрәт төшөрә, йәки яҙа. Балалар аптырап утырғанда әлләсе тейем инде. Аңлашылды. Ә бына был егет үҙен былай тип таныштырды. Торатау конгресс-холы ул беҙҙең республика һәм халыҡ-ара кимәлдә уҙған сараларҙың йөрәге. Ә сараларға әҙерләү бүлеге башлығы тап беҙҙең ҡунағыбыҙ Илнур Босҡанов. Илнур, белеүемсә, һин психология менән дә ҡыҙыҡһынаһың. Был һиңә нимәгә кәрәк ул? Психология хәҙер беҙҙең заманда ныҡ кәрәк. Сөнки заман үҙгәрә, ваҡыт үҙгәрә һәм шул заманға өйрәнеп барыр кәрәк. Һәм был Был, Миңә? был миңә кәрәк, эйе. Ул һәр бер кешегә кәрәк, миңә генә түгел. Аңлашылды, Илнур Боҫҡанов. Ә был команданың капитаны, Тамыр тапшырыуҙары йондоҙо, Сәңгелдәк тапшырыуының иң шәп алып барыусыһы Арыҫлан Сафин. Ҡалай йылмая бәрҙе. Әйе, әйе, был һинең турала. Һин шундай текә. Арыҫлан, командаң нисек һиңә? Тәүҙә һин уларға ҡарап ал әҙерәк. Һәйбәтме? Еңерһегеҙ микән, уларға ышанаһыңмы? Эйе. Ярай, Арыҫлан, һинең командаңа уңыштар. Киләһе команда, тәүге уйынсыбыҙ, йырсы, блогер Аҡ Егет Валитов. Аҡ Егет, һине күберәк йәштәр тыңлай. Ә һинең уйыңда юҡ микән берәй өлкәндәрский? Йә, минең өлкәндәр өсөн дә йырҙарым күп, мәғәнәле йырҙар. Так что өлкәндәр, апай, ағайҙар инеп тыңлап сығығыҙ минең йырҙарҙы. Аҡ Егет Валитов. Рәсәй Федерацияһының Юстиция Министрлығы идаралығы белгесе Ғәлиә Әминева. Юристар ҡайһы осраҡта әлләсе тип әйтә, әллә уларға ярамаймы? Юристар бөтөн нәмәне белергә тейеш түгел, күп осраҡта әлләсе тип әйтке килә ул, әммә ләкин закондарҙы асып уҡыһаң, яуаптар гел табыла. Шуға һеҙ ул һүҙҙе ҡулланмайһығыҙ? Ҡулланырға тырышмайбыҙ, эйе. Афарин. Бегущий башкир псевдонимы аша таныш йүгерек батырыбыҙ Заһир Әминев. Заһир, беҙ барыбыҙ ҙа беләбеҙ, һин төрлө марафондарҙа ҡатнашаһың, йүгерәң һәм һине баҫтырып етерлек түгел. Ә бөгөнгө уйында был команда һине етерме, үтерме? Бергә йүгерер тип аңлайым, команданан. Ярай, Бергә Заһир эшләп. Әминев, уңыштар. Команданың капитаны Сәңгелдәк тапшырыуы аша яҡшы таныш егетебеҙ Заһир Әминев шулай уҡ. Заһир, бына һин командаңда аҙашың бар, Заһир Әминев шулай уҡ. Һин уны күргәс аптырап ҡалманыңмы? Юҡ. Кемегеҙгә был исем нығыраҡ килешә икән? Икегеҙгәлер? Эйе. Афарин. Командаңа ышанаһыңдыр һәм командаңа уңыштар. Шулай итеп, командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Минең ҡулымда ике төймә. Заһир, хәҙер мин һорайым. Һеҙ ниндәй төҫтәге төймә булырһығыҙ икән? Һеҙ йәшел төҫтә, афарин. Арыҫлан. Шулай йылмайған була, оялған була. Һеҙ кем беренсе булып башлай? Кем беренсе булып башлай? Әйҙә, ошомо? Алһыу төҫ, һеҙ алһыу төҫтә. Тимәк, һеҙ Учалынан беренсе булып баш ҡалаға Өфөгә юлланаһығыҙ. Арыҫлан, командаңа уңыштар һәм кем беренсе булып сыға? Кем беренсе булып сыға? Ҡайһы апай бармаҡ менән төртөп күрһәтте алай? Ул. Аһа, всё, Илнур Бохтанов. Илнур, шарттарҙы беләһең, бер минут ваҡыт эсендә күп һүҙ аңлатаң, шунса аҙымға алға атлай һеҙҙең командағыҙ. Ошо һүҙҙәр 1, 2, 3, киттек. Беҙ кешене саҡырып нимә тиҙ? Ҡунаҡ. Һин дөрөҫ аңланың быны. Әйҙәгеҙ, ҡунаҡ һаулыҡ. Кем ул сик саҡыра? Ул миңә бер нәмә әйтһә, мин Иҫәнләшәбеҙ, һаулыҡ һорашабыҙ. Тыңлағанды әйтәм. Әү? Эйе. Так, ул кеше минең юлымда, ниндәй юлымда? Иптәшем менән Юлда бергә. ҡатыны. Ниндәй юлдарҙан мин ҡатын менән? Тормош. Вот, шулай. Аһа. Так, кеше тәмле тип ярата ашарға. Тамаҡ, тәмле тамаҡ. Эйе. Аһа, дөрөҫ. Минең бит ошонда нәмәкәй бар, ниндәй Ашҡаҙан. Ашҡаҙан. Аһа. Так, туйҙа ни эшләйҙәр? Кәлә Нимә? Әйтеп тә ебәрҙең шикелле. Әйҙә, икенсен алам. Ә, икенсен алам. Так. Кеше үлһә нимә кәйелә? Сәс. Ой. Йән бирә. Күңел, йән. Йән. Аһа. Дөрөҫ. Так. Йәмле итеп аңлата инде. Урман, дала, йылға, һыу. Һөйлә, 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 оялма. Ул ҡараһаң ул анда өҫкә ҡарайың, тәбиғәттә ул. Урман, йылға һәм ул өҫтәре. Йәй ғорғо, Бөрйән ҡояш, яҡтар, ай. Бөрйән яҡтарында. Нимә кем менән айырыла? Нимә кем унда? Урман, Тәбиғәт. урман. Тағын, тағын. Ҡуйы урман. Ну, бейек, бейек. Ҡаялар, таштар. Ҡая. Бейек тау. Вот, шулай. Афарин, тау, тау. Аһа, булды, булды, өлгөрмәнек, быны алып ҡалып ҡуябыҙ. Илнур, афарин, ҙур рәхмәт. Командаңа күп кенә һүҙҙәрҙе аңлаттың, Арыҫлан. Яҡшы аңлатам. Эйе. Ярай, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек һәм берәүҙе яңылыш ысҡындырып ебәрҙек. Тимәк, командағыҙ 5 аҙымға алға үҫә. Аһыу төҫтәге төймә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Һеҙ Хәйбулла. Заһир Аминев, тиһәм, кемегеҙ ҡарай? Капитан, мин һиңә өндәшәм. Командағыҙҙан кем сыға? Мин. Әйҙә, рәхим ит, капитан булараҡ. Һәйбәт башланым. Заһир, шулай уҡ, бер минут ваҡыт, күпме һүҙ аңлатаң, шунса аҙымға алға атлайың. 1, 2, 3, киттек, әйҙә. Беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ? Өй. Аһа, өй, дөрөҫ, әйҙә, шәберәк алға. Шулай итеп, нимә эшләй ул? Бәйләй. Бәйләй. Тағы, тағы. Тегә. Шул кем була? Тегеүсе. Дөрөҫ, тегенсе. Әйҙә, артабан, артабан, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Мәктәпкә барыр алдынан һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Йыуынабыҙ. Тағы, Эсәбеҙ. Нимә? Сәй, сәй, Аһа, сәй. ә шул нимә тип атала? Сәй, сәй. Иртәнге Иртәнге аш. сәй. Иртәнге сәй, дөрөҫ. Артабан, артабан, әйҙә, әйҙә, Заһир. Ҡошул. Кәкүк. Эйе. Аһа, дөрөҫ. Әйҙә, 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 әйҙә. Кәкүк, кәкүк. Беҙ ауырығанда Йоҡлайбыҙ. эсәбеҙ. Ай. Ауырығанда эсәбеҙ? Дарыу. Дөрөҫ, дарыу, дарыу, әйҙә, әйҙә, Заһир, афарин. Ҡыҙҙар кейәү. Күлдәк? Эйе. Аһа, дөрөҫ, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Кейәү тиештем. Һыу ташыйбыҙ. Биҙрәләр. Көйәнтә. Аһа, дөрөҫ, биҙрә, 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 биҙрә. Булды, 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 Заһир. Һин афарин. Нисә һүҙ аңлатты икән? Хәҙер беләбеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете һүҙҙе белдек. Һәм командағыҙ ете аҙымға алға атлай. Кәкүк тигән һүҙҙе әйтте бит, уҡып. Ҡош тине бит. Ҡош тине. Юҡ, беренсе кәкүк тип уҡыны бит ул ҡысҡырып. Юҡ, әйтмәнес. Юҡ, юҡ, юҡ. Һин психолог булараҡ башың ботолғандыр ул. Беҙ бер-беребеҙҙе сразу аңлайбыҙ. Бына бит капитан барыһын да күреп тора, белеп тора. Афарин, Заһир. Шулай итеп, артабан еләбеҙ. Арыҫлан, командағыҙҙан кем сыға? Төртөп Мин. күрһәтте. Капитан булараҡ, әйҙә, рәхим ит, Арыҫлан. Арыҫлан, шарттар шулай уҡ үҙгәрешһеҙ. Капитан булһаң да һиңә ниндәйҙер теге еңел шарттар түгел, бөтәһенә лә бер эш. О, 1, 2, 3, киттек. Әйҙә. Кар. Шым ғына уҡыйбыҙ. Нимәлә уйнайбыҙ? Ошо күрһәт әле. Гармунда уйный. Дөрөҫ, дөрөҫ, әйҙә, шәберәк, шәберәк, артабан. Аһа. Ул нимә ул? Күрһәтмәйбеҙ. Ҙур, ҙур ҡолаҡлы, тағы нимә бар? Күрһәт тә ҡуй. Ай, дөрөҫ, фил, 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 Арыҫлан, афарин бынан. Оялма, оялма, әйҙә, ҡысҡырып һөйлә. Әйҙә. Ул малай. Малай. Егет. Егет. Тағы. Ейәнсәр. Тағы, тағы. Ул ҙур. Ҙур, ҙур малай. Ҙур малай. Атаймы? Дөрөҫ, атай, артабан, афарин, Арыҫлан, әйҙә. Һурпаһы була. Беҙ уны ашайбыҙ. Аш. Дөрөҫ, аш, афарин, әйҙә, әйҙә, молодец. Беҙ вот это. Нимәкәй икән? Беҙ йүгереш, нимә эшләйбеҙ, йәшенмәк, ул барыһы ла нимә ул? Уйын. Уйын. Уйын, дөрөҫ, әйҙә, шәберәк. Был кем икән? Ул Күрһәт тә ҡуй. Тауышын сығар әле. Айыумы? Айыумы? Тигр. Дөрөҫ, айыу, айыу, дөрөҫ, әйҙә, шәберәк, шәберәк. Булды, Арыҫлан, рәхмәт, Арыҫлан, афарин. 6 йәшлек Арыҫлан, капитан, нисә һүҙҙе аңлатты икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, 6 һүҙ. Афарин! Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ 6 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Шулай итеп, командалар беҙҙең шәп бара. Өфөгә тиҙ генә яҡынаялар, афарин тиергә ҡала. Заһир, һеҙҙең төймәгеҙ байраҡта ултыра, тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтергә кәрәк. Ә шартта нимә яҙылғанын әлегә берәү ҙә белмәй. Кем сыға? Икенсе Заһир. Икенсе Заһир Аминев. Мин бей белмәйем, сразу әйтәм. Бында бәлки бәхәсләшергә кәрәктер, кем беренсе Заһир, кем икенсе Заһир. Заһир, шарттар бында яҙылған. Һин алаһың, ҡысҡырып уҡыйһың. 1, 2, 3. Уҡырға. Әйе. Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда төрлө физкультура күнекмәләре эшләп аңлат. О, минеке. Ҡысҡырып уҡы тигәс был. Так, а ниндәй һүҙ? Бына һүҙҙәр бында ята. 1, 2, 3, киттек. Улар не башлыҡтарында ултыра, президент, министрҙар. Улар Был ниндәй күнекмә ул? Аҡ йорт. Аҡ йортта вот кемдәр ултыра? Уларҙы нимә тип атайҙар? Әле күрһәт әле. Депутаттармы? Юҡ, юҡ, улар менән бергә. Беҙ кем беҙҙең менән, Башлыҡта. Башлыҡ һәм министрҙар бергә нисек аңлатыла? Етәкселәр. Етәкселәрҙе, вот даими нисек нимә тип әйтәләр? Күрһәт әле. Аһа. Уйҙағыҙ, уйҙағыҙ. Ну? Уйҙағыҙ, уйҙағыҙ. Даими әнә бергә, бергә нисек аңлатыла? Менә Башлыҡ. Нимә ҡарап ултыра Башлыҡ, алар? Әйҙә, башлыҡ, әйҙә. министрҙар, шунда беҙ, улар Хөкүмәт. кемдәр? Дөрөҫ, Хөкүмәт. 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 Так. Ул беҙ аны йыуабыҙ. Кейем. Посуда. Ну, башҡортса? Аш, һыу. Һауыт һаба. Һауыт һаба. Шул, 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 Ни, шул. башҡортса нисек була? Һауыт һаба. А? Әйттең, Шул, шул шул, башҡортса нисек була? синоним, синоним тип әйткәндә лә ул. Аш, һыу, һауыт һабаһы. Юҡ, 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 юҡ. Һин беләһең, Заһир. Ана ул белә бит. Не, зачем? Ну, башҡортса нисек була шул? Сынаяҡ, сынаяҡ. Ҡашыҡ аяҡ. Дөрөҫ, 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 дөрөҫ. Башҡортса. Булды, булды, өлгөрмәнек. Бер янда улай тип әйтәр тием. Афарин, рәхмәт, Заһир. Әҙерәк күнекмә лә эшләп алдыҡ. Ҙур рәхмәт. Хөкүмәт һәм ҡашыҡ аяҡ һүҙен белдек. Тимәк, командағыҙ 2 аҙымға алға үсә. Берәү, икәү. Арыҫлан, нисек уйын? Ут ти, ут. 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 Уттай уйыныбыҙҙы дауам итәбеҙ. Кем сыға командағыҙҙан? У. Аһа, әйҙә, рәхим ит. Әминә Теләүсина нисә һүҙҙе беҙгә аңлатыр? Хәҙер беләбеҙ. Шулай уҡ һеҙҙең төймәгеҙ байраҡта ултыра, тимәк, ниндәйҙер шартты үтергә кәрәк була. Әйҙә, шартты алып уҡыйбыҙ. Бында шарттары. Әйе. Так. Үҙеңде мәскәй әбей итеп, хис итеп, сихырлаған кеүек аңлат. Ҡаршы яҡ команда тфу-тфу тип, күҙҙән юғал тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Тиҙ генә сихырла, шәп итеп. Бына психолог кешеңе Улаҡ сихырламай кәңәшен еткерҙе. Беҙ ни хәҙер төкөрә алабыҙ? Әҙер булһағыҙ, Арыҫлан, Заһир, ҡурҡмағыҙ. Был Мәскәү түгел. Был уйын ғына. Бер ике өс киттек. Ту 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 ту. А. Төндә яҡлы, Ай. унда Ай. тора. Ай. Ай. Һәм Һәм Көйөнтә һәм кем тора? Һә, ай ҡәҙәр, ай ҡәҙәр. дөрөҫ, дөрөҫ. Так. Шәберәк. Сихырларға оноттоң шикелле. Ту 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 ту. Беҙҙә яңыраҡ ҡына Тимәне сихырлаймы? сихырлайбыҙ. Яңыраҡ ҡына һаҡланылар ул Тора тау. бөйөктө. Ҡош тау, ҡош тау. Ага. Бөтәбеҙ ҙә йәйгеһен сығабыҙ урманға. Ниндәй? Йола. Ту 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 ту. Нимә кейҙәргә? Урманға, тәбиғәткә. Кәкүк сәйе. Кәкүк сәйе. Кәкүк сәйе, рәхмәт. Тфү тфү әнә берсе алды алды. Тфү тфү. Тфү тфү. Тфү тфү. Әпсем төпсөм. Тфү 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 тфү. Беҙҙә ултыралар. Күҙ теймәнсеңме? Элек булған Белмәһәң артабан. артабан. Аһа, икенсе һүҙ ҙә бар. Ул һүҙ әйтә алмайым. Бөтә йырсыларҙы ҡабатларға ярата. Сихырлайым, сихырлайым. Пародист, пародист. Пародист. Пародия. Кем ул? Әйе. Шул кешенең исеме? Исеме Йософ Тайсин. Әйе. Дөрөҫ, дөрөҫ. Так. Бөтәбеҙ ҙә әйтәбеҙ ҙә аҙағына. Аҡса Шөкөр. була ла, иң аҙаҡ белегеҙгә. Тин. Әйе, Дөрөҫ, дөрөҫ. дөрөҫ, дөрөҫ. Всё. Булды, булды, өлгөрмәнек. Быны ситкә алып ҡуябыҙ. Ҙур рәхмәт, афарин. Һинән яҡшы сихырсы урынына үтһәң дә була. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе белдек һәм берәүҙе белмәнек. Был коммунизм һүҙе ине. Тимәк, командағыҙ дүрт аҙымға алға үҫә. Система тиһәң белернек. Шулай уҡ һеҙҙең әллә сикәрттәрегеҙ бар икәнен дә иҫкәртәм. Ҡулланһағыҙ, теүәл Күсереп биш ҡарайыҡ та. аҙымға. Әйҙәгеҙ. Дүртәүгә. Икәү, Өсәү, дүртәү. Так, күсерәйек микән бака? Ярар. Капитандан һорағыҙ. Күсерәбеҙме, юҡмы? Берәүгә. Әйе. Әйе. Арсландың команда бер әлләсен ҡуллана һәм теүәл биш аҙымға алға үҫте. Заһир, шулай уҡ иҫкәртәм, һеҙҙә лә кәрттәр бар әлләсе. Ҡулланырһығыҙ бәлки. Әлегә кем сыға? Әсәйем. Әсәйем дә, һә, рәхим итегеҙ. Бына нисек матур ғына итеп саҡыралар. Һеҙ һары нөктәлә ултырағыҙ, тимәк, шарт юҡ. Шарттарһыҙ ғына нисә һүҙҙе аңлатып өлгөрәһегеҙ, шунса аҙымға алға күсәһегеҙ. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Так, Сибайҙа. Карьер? Шундай урын бар. Изге урын. Изге урын. Тауҙары шунда ниндәйҙер Йөрәндек. юҡ, еще уйлағыҙ, Сибай яҡтарында ул. Дөрөҫ, дөрөҫ. Мин беләм. Изге урын, анда күбеһе йөрөйҙәр шунда. Шунда бәләкәс Ниндәйҙер кенә ауыл да таштарҙан бар. шулай итеп ниҙәр эшләйҙәр. Сибай эргәһендә генә ундай ауыл бар. Мөжәүер хәҙрәт. Юҡ, тағы уйлағыҙ, уйлағыҙ. Бәлки, бәлки артабан белмәһәләр. Күсәйем. Мөмкин, әйе. Арҡайым ине. Мөгөҙө бар. Майнтауш килә. Мөгөҙө бар. Икенсе һүҙ әйҙә. Мөгөҙө бар. Арҡаһында ни бар? Өйө бар. Черепах. Юҡ, мына ошондай ғына бер Нимә ул? Ҡусҡар. Әйе, дөрөҫ. Аһа, дөрөҫ. Һин ҡайҙан беләһең? Мосолмандар һорайҙар, мына тауыҡ һатып алғанда был тауыҡ шундаймы? Хәләл. Әйе. Был инде хәҙер һорайҙар, элек һорамаған. Һыу буйында, һыу буйында үҫкән ағас ул илай. Илай? Илай торған Тал. ағас. Аһа, дөрөҫ. Шундай мына, көйһәләр шуныға, уй, шундай тип әйтәләр. Так. Насар. Әйтәләр, әйтәләр. Нисек Шундай. Йәм көйҙәр. Әкиәттәрҙә лә барҙыр, Аллё, әйме? сиңмай. Иҫәр. Юҡ. Әсәйең нимә тип Диуана. әрләй? Юҡ, ул әйтә. Ярай, икенсегә. Аһа. Так. Булды, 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 Мунса. булды. Ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Ниндәй һүҙ? Диуана инде, диуана. Мин әйттем дә, диуана тип. Һин ишеттеңме, капитан булараҡ? Диуана тип әйттем ул. Эйе. Әйттем. Диуана тип әйттем. Бында шул яңылыш ҡына ишетелә. Берәү, икәү, өсәү, өс һүҙҙе белдек һәм ике һүҙҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ әлегә бер генә аҙымға алға атлай, әммә әллә сикәттәрегеҙ бар икәнен иҫкәртәм. Ҡулланаһығыҙмы? Нисә һүҙҙе ҡулланаһығыҙ? Әйҙә, бергәләп хәл итегеҙ ҙә. Ҡулланам? Берәүҙе. Берәүҙе. Икәүҙе ҡулланһағыҙ, Икәүҙе артабан иләгеҙ. Ярай, әлегә берҙе генә ҡулландығыҙ, афариндар. Арслан, Өфөгә һынаулы ғына аҙымдар ҡалды. Кем сыға команданан? Ул. Ул Язилә. Язилә, рәхим ит. Язилә, шарттар юҡ. Бер минут ваҡыт. Бер, ике, өс, киттек. Бына беҙ ауыр нимә тотһаҡ, нимә? Йөк. Әйе, йөк. Юҡ, булды, белмәйем. Так. А был ни, сысҡанға оҡшаған, шунда яланда ғына йәшәй. Йомран. Йомран. Әйе, йомран. Изге ай мосолмандарҙа була, йыл Рамазан. Әйе, Рамазан, әйе. Ага. Бына һәр нимәнең дә нимәһе була. Беҙ ҡырға ғына килеп етһәк, нимә тип атала? Яры. Яры икенсе төрлө. Шул һүҙҙең синонимы нисегерәк була? Яр, так, так. Яр өс кенә хәрефтән тора. Өс кенә. Яр, яр. Нимәкәй була анда? Йылғаның эргәһендә. Йылғаның эргәһендә түгел, ул ғөмүмән әйткәндә бер нимәнең аҙағына Сикме? Әй, сик, сик. Сик, Дөрөҫ. дөрөҫ. Так, беҙ ҡайҙа йөрөйбөҙ? Кешеләр урманға йөрөйҙәр, нимәнәндер атырға. Ҡайҙа Уҡтан. йөрөйҙәр? Уҡтан аталар. Һунарға. Һунарға Әйе, йөрөйҙәр. һунар, дөрөҫ. Дөрөҫ. Мылтыҡмы аталар хәҙер? Һәр уттың нимәһе сыға? Ялҡын. Ут, икенсе төрлө шул һүҙҙең синонимы. Беҙ уны атһа, яғып ебәрһәк, Усаҡмы? Усаҡ түгел. Шунан ошай осоп ҡына китә. Нимәкәйҙәр осоп китә? Ут үҙе өҫкә менеп китә. Ай, яҡ. Арслан, һин беләһеңдер ул. Һин беләһеңдер ул. Осҡондар. Осҡон, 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 әйе, дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Ул шундай бына урманға бараһың, шунан һыу аға, өҫтән аға. Шишмә? Юҡ, Шарлауыҡ. шарлауыҡ. Ниндәй, ниндәй шарлауыҡ? Ғәҙелшә. Ғәҙелшә. Өлгөрҙөк, афарин. Ҙур рәхмәт, Нәзилә. Беҙгә ҡыуып етергә кәрәк. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете һүҙҙе белдек һәм икәүҙе белмәнек. Командағыҙ 5 аҙымға алға үсә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Бер берәү ала. Арслан, бер әләсе картын ҡулланаһығыҙмы? Әйе. Бер әләсе картын ҡулланаһығыҙ һәм 6 аҙымға алға үстегеҙ. Һеҙ байраҡта. Заһир, команданы баҫтырып бөтөргә кәрәк. Кем сыға икәнен беләбеҙҙер. Аҡ егетме? Әйе. Әйе, сират буйынса бара, Аҡ егет, рәхим ит. Хәҙер бәлки һиңә лә берәй ҡыҙыҡлы ғына хәрәкәт эләгер. Нимә яҙылған? Әйҙә, шартты ҡысҡырып уҡыйбыҙ. Так, ошонда шарттар юҡ. Әйе. Һәр дөрөҫ яуапҡа башҡортса әннәгеҙегенәйен тип таптырҙатып ҡуй. Аңлашылды? Әннәгеҙегенәйен. Чүп-чүп-чүп тапырлата алмайым шул. Нишләп? Өйрәтәйемме? Бер аяҡ менән генә могу. Всё, әйҙә. Бер, ике, өс, киттек. Әйҙә. Нимә ул был? Бисәнде кем? Сабабыҙ. Салғы. Юҡ, кем эшләй? Бисәнсе. Салғысы. Икенсе сабып эшләй, сабып. Сабынсы. Косилка. Шу тағын берҙе оҡшаш һүҙ. Трактор. Мин дөрөҫ әйтәм, Салғы. әгәр. Эй. Салғы? Салғы түгел, әй, сабып йөрөй. Кеше сабып йөрөй. Кем тип атала? Сала, сабы, саба, саба. Сабыусы. И, әҙерәк кенә сик ҡына бер генә хәрефте үҙгәртһәң шунда. Сабынсы. Белмәһәгеҙ артабан. Юҡ, беләһегеҙ, хәҙер әйтәһегеҙ. Хәҙер әйтәһегеҙ, беләһегеҙ. Бер генә һүҙҙе. Бер генә һүҙ, бер генә хәрефте үҙгәртһәң. Саба кем? Сабасы. Сабасы. Сабынсы. Сабынсы. И еще, еще. Эй, эй, ана, ана, почти әйттең. Сик ҡына ҡалды. Сапҡыс. С. Сапҡысы. Сапҡыс. Эй, шөкөр. Шәберәк, шәберәк, бейеп алғанды әйтәң. Бергә шәтен. Ой, быны белмәйем дә. Хоккей уйнағанда нимә кемә уйнайҙар шул? Муҡай. А? Муҡай Нимә кемә? менән. Мәкәй. Юҡ, һуғалар. Нимә кемә? Шул. Муҡай, беҙҙә Хоккей муҡай уйнайҙар. тиҙәр аны. Эй, Әй, шул башҡортса әйтә әле. Ниндәй һүҙ була? Ай, беләм. Беҙҙә учала Шул муҡай баяғы тиҙәр. сапҡынсы тигән һымаҡ шул. Сапҡысы. Юҡ. Шул хәрефкә башлана. Ана, әҙерәк теге ниҙер һеҙгә подсказка биреләр. Һинең һелтәнә торған бит сүҙҙәр. Нимә Киткән тора алмай шикелле. Сәпке, сәпке. Сәпкесе. Сәкән. Әйе. Дөрөҫ. Беҙҙә Егет. Беҙҙә былай учала муҡай тиҙәр. Әҙәм бит илдә уйнайбыҙ. Ҙур рәхмәт, Аҡ егет. Ике һүҙҙе белдек, ике һүҙҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ урында ғына ҡала. Арслан, һеҙ байраҡта ултырағыҙ, ниндәйҙер шартты үтергә кәрәк була, кем сыға? Ул. Илнур Ботҡанов. Сиратты был ҡалдырмайбыҙ. Әйе. Ниндәй шарт икән, ҡысҡырып уҡыйбыҙ. Ошо уртанан алайым әле мин. Ой, команданың һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын килә лә яуа, килә лә яуа эйәләшкән бер болот тип өгөлтәп, бергәләп йырлап алығыҙ. Беләгеҙме йырларны? Үгетләп, бергәләп йырлап алабыҙ. Килә яуа, килә яуа, эйәләшкән бер болот. Я, шулай йырлайым. Беләме хәҙер? Шайт olmalı huzur kere. Әйҙә. Беҙгә дөрөҫ яуап әйткәндән һуң йырлайҙар бит. Әй. Миңә йырларға кәрәкмәй. Йырла ҡушылып, рәхәтләнеп. Бер, ике, өс киттек. Атҡа оҡшаған пустыньла йөрөйләр. Дөйә. Дөйә. Килә яуа, Я, я, я. килә Килә яуа. яуа. Так, туйҙа кәләш. Көйәнтә йөрөй. Дөрөҫ. Йырла, йырла, ҡушылып. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Так, Арслан. Сәйҙә сәғәт үлән һала. Мәтрүшкә. Дөрөҫ. Яуа, килә яуа. Так, ҡыҙлар һөйләшәләр бер-береһенә. Сер, Серҙәш. серләшәләр. Нимәкә әйтте? Һөйләм нимәнән тора? Сер, сер һөйләшеү. Сер Нимә? һөйләү. Сер әйтеү. Нимәнән тора? Һөйләм нимәнән тора? Һөйләм нимәнән тора? Эйе. Һүҙҙәрҙән тора. Вот, шул бергә. Сер һүҙе. Эйе, дөрөҫ. Дөрөҫ. Так, беҙҙең драма театр кафесында оло ғына ағай аҡсасы. Хөрмәтле Уташев. Дөрөҫ, дөрөҫ. Так, беҙҙә бар көнсығыш. Һәм көнбайыш. Дөрөҫ. Килә яуа, килә яуа. Так, Йырларға онотмағыҙ. хоккейҙа беҙ нитәбеҙ? Ҡарағанда, бының шул кем тип атала? Йәшел йөрәк. Юҡ, юҡ, юҡ. Ул Ә шулар кем ул? Йәшел йөрәк. Ҡарға киләрҙә йәшел Ни, Башҡортса. Көйәрмәндәр. Дөрөҫ, дөрөҫ. Килә яуа, килә яуа. Так, минең нимәкәй бынау? Һаҡал, муйыл. Эттеке, эттеке. Морон. Эйе, Эттеке. Кем эттеке? Бар, Булды, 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 өлгөрмәнек. Ҙур рәхмәт. ауыр, конечно. Минеке эттеке. Яра, Нимә булған икән? Морон. Так, һанайбыҙ, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, һигеҙ һүҙҙе белдек һәм берҙе белмәнек. Командағыҙ ете аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Арыҫландың командаһына 5 аҙым да етте баш ҡалаға барып етергә. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Арыҫлан һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин Салал Заманов һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла Әлләс уйынында осрашырбыҙ. Һау булығыҙ, хушығыҙ!